Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 21 pan 24 ciang. Tua laitakin Jesu in Kha Siangtho tawh lungdam a, vantung le leitung a uk, vantung le leitung a uk ka Pa aw, nangmah in hih thute mipilte le misiamte tungah na im a, naupangte tungah pholak na hih manin nangmah ka hong phat hi. Himah hi ka Pa aw, tua in nangma deihna ahi hi. Ka Pa in na khempeuh kei hong ap zo hi. Pa lo ngal kuamah in Tapa a thei kei hi. Tapa le Tapa mah in a theihsak dinga a teelte lo ngal kuamah in Pa a thei kei uh hi, a ci hi. Tua ciangin a nungzuite lamah amah kihei a, note in na muh uh nate a mu mite in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cihleh na muhte uh kamsang tampite le kumpi tampite in a muh nop uh hangin a mu kha kei uh hi. Note in na zakte uh a zak nop uh hangin za kha lo uh hi, ci-in amaute kiangah a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.